To koa nishina YouTube channel dada laga tu moi description te link di kena ase. Apuni khan jai kena subscribe kurina rakhi lobi. Hoise koile tai notun saman nohoile bi ki ki aha time te apuni khan ke time to time update di thakibo. Aro plus tai la contact number tu moi description te di kena rakhi dibo. To apuni khan tai ke direct contact kuri kena bi kuntu wala design lage, enika dam bi hudibo pabo. Yes, yes. To apuni khan confuse khai thakise koile. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji yate Purana Bazar B te ahi kena ase. Moi la dada ase tai. To dada laga, tai laga ghor hi kobi. Tai la ghor to olop age te ase. Hoile etu tai laga etu vlog khan bana laga. Apuni khan to eni bi dikhi ase. Aro thumbnail para saise. To etu tai nijor yate para hi saman machine khan ani kena tai nijor enika banai ase. To acha dada, to moi ekbar apuni ke first dusra kotha naja age te hudibole to, design khan to kun kuntu la pabo? Kiman design chena thakibo? So itu te firstly moi laga young brother ke thanks kura ase. Tai moi ke bishi support kuri dibo aru moi laga itu business moi bi notun khuli kena ase. Itu nimte upgrade kuri dibo nimte tai iman dur para moi tai ke request kura nishina time bishi kiba thakile bi tai ahai kena moi ke support kuri dibo na ha nimte bishi thanks dia ase. Aru moi laga young brother para huda nishina itu moi la te design tu more than 18 above design ase. Acha. Aru design, sob design moi khan iphale ekta ekta kuri kena dekhai dibo. Itu kuntu design tu dekha ase, itu khan tu moi laga hat te thaka laga. Itu apuni nijor bana laga? Nijor bana laga. Moi khan manufacturing itu bana moi khan la product ase. Aru itu kiman design itu khan dekhai dibo, piche te apuni khan sob dekhabo paribo. Ekta ekta para itu para ki design dekha ase itu khan sob pabo. To ekta design tu itu ase na? Itu ase ekta design. Itu ase, itu tu color nathaka laga na? Oh, without color laga itu ase. Itu khan color laga ase. Itu with color laga ase. Aro enika design pabo, itu ase. Itu bi without aro with color pabo. Design aro ekta itu ase. Aro itu shape tu eki ase, hoile bi itu khan laga design tu alag ase na? To enika ase, aro design ekta itu ase. Itu eki ase itu khan na. Aro itu ase. Aro yate bi ase itu, aro acha, moi olop confuse kha ase, itu ki nimite ase itu? Itu moi khan cover block koi. Cover block. Hoi, cover block koi. Itu mostly use kuri thaka tu itu cover block tu itu dalai kura time te loha la niche te, setting kura time te niche te balancing kuribo karne itu main ekdom use kure, engineer khan tu bishi advice kure itu dalibi koi kena na. Manu khan bishi ghor bana time te, itu setting dalai dibole time te mistri khan ini misa misi pathor loi kena niche loha te rakhi de. Itu para loha tu itu bhal para bohibo napare kena giri jai. To dalai kura piche te itu setting khola time te tu loha niche te bohi jai. Hoi, kunba tu loha niche te dikhi bi jai to. Hoi. Itu karne ghor tu phat damage bi hoi jai, aru pani leak khan bi hoi jai. Hoile bi itu di kena rakhi dise koile tu apni laga ghor tu sob, apni laga itu dalai tu thik alignment te thakibo, upor te bi nohobo, niche te bi nohobo, rod tu hudai din middle te thakibo aru strong hobo nimite ase. Chalo, chalo, thik ase. To koa nishina design to hoise koile to bishi ase. 18 plus na, more than 18 design ase koise. To apni khan ini dikhi ase design khan to. Aro, acha, moi ekta aro hudibo ki price laga range to hoise koile kiman para start hoi kena kiman tak ase design hisab te? Price laga range tu 10 rupees para loi kena 35 rupees tak ase. Acha, to 10 rupees para loi kena 35 rupees tak ase koise. Aro itu tu kobo koile tu bishi bhal. Aro apuni khan bi sabi, moi ekta kotha kobo. Nagaland te to hoise koile to nam sam para hi Naga manu laga ase. Hosa koi ase de moi. Business hoise koile to sob plains manu khan para hi handle kura ase. Moi khan dikhi ase. To inika moi khan Naga manu inika nijor tai laga enika factory khuli kena enika bana toh moi khan sob mili kena support kuribo lagibo toh, na nohoi? Aro price bi hoise koile toh eku nohoi toh, ene adjustment toh chotu motu toh hoi jabo na. Yes, yes. Etu ase. Etu karne enika brother ke, moi laga dada ke enika apuni khan bi support kuri dibi. Hoise koile toh apuni khan saman loi kena ahibole time te bi, are moi bi kobo toh, "Ei, etu duijon laga video sai kena ahi ase de, tai khan toh olop kiba kuri dibi de." Moi bi dada ke bi koi dibo. Toh acha, etu design toh hoise. Aro etia yate machine toh kinika kinika type te ase, ekbar jai kena sabo de. Acha, etu design khan, etu khan sob dekha khan toh, etu cemented color thaka khan, etu khan, say like example, etu khan color enka dekha khan toh, etu toh laga rate alag ase, color dalise koile toh extra charges, moi khan extra charges poisa lobo. Acha, color same design hoile bi? Same design hoile bi color laga loise koile toh color la toh extra poisa lobo. Aru ekta kobole mon thaka toh, alag market te moi khan, apun khan ahi kena moi khan laga etu product bana, moi khan la factory bana laga etu manufacture ta piche te moi khan market para bi iman bishi kumti ase para dibo bi koa nohoi, hoile bi moi khan laga saman kina toh apni khan hi janibo. Moi khan laga product loi kena moi khan laga etu saman kinse koile toh apni khan alag manu lote bi compare kuri kena sabo. Etu para bi bishi moi khan reasonable para moi khan para tak tu dia ase. Chalo, to etu apni khan hunise. Ine apni khan compare dusra dukan te bi hudi sabi first. Etu piche te ahi kena dada laga dukan te hudi sabi gote etu. Hoise koile tu olop tu difference tu pabo apni khan na. Etu karne chinta nokoribi. Aro plus etu machine sabole ja ase moi khan. Moi khan stock te, stock te bahut bishi ase we. Stock te enika available banai kena ase. Etu zigzag shape ase, etu zigzag shape te tu market te tu eni bi demand bishi thaka para moi khan zigzag shape aro I shape tu moi khan anytime bana ase, etu tu available pabo. Stock tu chinta nokoribi apni khan, stock tu bishi banai kena ase. Aro ini berai berai kena apni khan ke ekta koi dibo, moi la dada laga YouTube channel bi ekta ase de. To moi tai laga link tu description te di kena rakhi dibo. To kitia kitia hoile bi tai notun stock nohoile bi ki ki apni khan ke notun update dia time te apni khan jaldi tai para sabo paribo. Etu karne jai kena brother laga channel bi subscribe kurina rakhi lobi. Hoise koile piche te apni khan laga kam bi ahi jabo na. To karne moi channel la link tu apni khan ke description te di dibo. Apni khan jai kena subscribe kuribi. Acha, etu khan box pura banai naki? Hoi, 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 hoi. Acha. Etu paver block laga mold ase. Etu to I shape hi koi moi khan. Etu te dal kena moi khan etu te concrete aro ki ki liquid ki ki bishi process kuri kena moi khan ekdam bhal para banai kena moi khan enika banai kena rakhi de. Aro piche te moi khan etu khan. Hoi. Etu khan enka banai kena rakhi di kena piche te khuli kena rakhi de. Etu tu box te ase tu, etia tak bi na? Hoi, etia tu box te bi, box te ase. Acha, acha, acha. Enika ase. Iman easy para ulai je tu. Iman easy ase. Hoile bi banai bishi bhal para banabo lage. Aro sabi ekdam solid. Enika moi khan saman enika banai kena. Sabi ekdam shining, shining hoi. Quality tu iman bhal ase. Satam te bi ni jani jai na. Moi khan para tak tu best quality banai kena market te pata bole ase. Aru moi khan la product te tu eku kiba bi nohobo. Moi khan ni 100% guarantee dia ase. Acha, aro machine tu khali etu ase? Machine tu etia bi ase, uphale bi ekta ase. Etu tu fly ash bricks bana tu. Aro tate machine ekta ase, etu bi apni khan ke ni dekhai dibo. Tate phane bi stock bishi rakhi kena ase. Etu moi khan etu tu ki laga? Etu tu moi khan fly ash bricks bana laga machine ase. Fly? Fly ash bricks. Mane? Etu weightless bricks khan. Acha, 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 acha. Etu halka bricks bana khan tu moi khan etu brick size te ase. Aru materials tu moi khan etu khan cholai. Fly ash, fly ash tu bishi bhag tu moikhan etu Nagaland te napai. Aru moikhan etu Haryana phale para loi kena ahe. Etu fly ash etu cement nishina ase etu bi. Hoile bi cement nohoi? Cement nohoi. Hoile bi etu Acha, cement nohoi tu etu? Cement nohoi, etu fly ash ase, weightless bricks. Bishi halka ase tu na? Bishi halka ase. Etu dal kena moikhan cement lote aru concrete lote olop milai kena moikhan fly ash bricks banai. To etu dal kena bana laga moi dekhai dibo. Acha, itya etu fly ash koa tu etu khan ase, sabi, weight bi bishi halka ase. Tai laga size hisab te tu etu pura bhari hobo lage tu asul tu. Hoi, hoi. Hoile bi iman halka, sabi na we. Maximum, minimum etu laga weight tu 1 kg 900 gram. Full dry hoa piche te tu enika hoi jabo approximately. Bishi hoile bi 1 kg na 1 kg 900 gram nishina hobo. Etu tu standard size ase, brick size hi ase. Etu para moikhan etu bana tu 50% cement aru 40% fly ash aru 10% tu etu concrete laga etu stone dust laga etu black stone laga etu smash kura laga powder dali kena. Acha. Tinta milai kena etu moikhan bricks bana ase. Aru iphale bi ase, enika stock te ase. Apni khan ahi kena visit kuri dibi koi kena. Moi contact number tu description te di kena rakhi dibo dada laga tu. To apni khan jodi lagise koile bi, nohole bi ene ahi kena ekbar sabole mon thakise koile bi contact kuri lobi. Ena hoina apni khan nijor ahi kena sabo paribo. Etu without fly ash laga ase, etu tu bishi heavy hobo. Ya, bishi alag ase etu. Etu tu normal brick design tu ki ase tu na? Design tu ki ase, same process ase, hoile bi normal laga ase etu, etu tu 2.60, 2 kg 60 gram, 60 gram nishina thakibo. 2 kg tu par hobo etu. Hoi, 2 kg 60 gram bishi alag ase etu. Etu tu ni main use khan kura khan tu say like wall, nohole ni normal etu Assam type khan etu nishina na. Etu khan te chala bole. Tai heavy ase, etu tu moikhan CC, RCC te construction te dalche koile bishi bhari thaka para ghor tu bishi weight thakibo. Etu karne moikhan tu bishi bar koa tu ghor te nohoi kena wall te, nohole nala te, ki ki khan te etu khan nimite aru ni normal ghor na, etu khan bana time te use kuribi koi kena niche karne tu bhal ase, hoile bi upor karne tu moikhan suggestion na de. Hoi, etu upor karne tu etu fly ash dalina thaka laga, etu bishi bhal hobo, bishi halka ase. Aro strong tu bishi strong hobo tu na? Bishi strong hobo etu. Moikhan etu te bi full chemical apply kuri kena dal kena ase. Acha. Etu nimite tu chinta nai. Etu boundary wall ase. Ajikali notun boundary wall ola tu. Etu moikhan eni demo nimite rakhi ase. Aru kunba aise koile tu tai laga frame aru design, etu khan design tu apni khan ki lage, etu tu apni khan nijor piche te choice kuribo. Acha, to etu bi pai jabo na? Etu bi pai jabo. To apni khan etu boundary wall, etu khan bi pai jabo. To design bi alag pai jabo, color bi alag pai jabo. Apni khan ki color te lagibo, etu bi pai jabo. Color tu bishi bhal ase sabo. Color tu apni khan nijor hi maribo lagibo. Etu moikhan tu banai kena enika cement date lagai enka rakhi dibo. Aru apni khan color tu apni khan ki color maribole ase, color tu apni khan choice hisab te maribo pare. Etu tu moikhan ni demo nimite eni mari kena rakhi ase. Hoile bi color tu hisab apni khan opor te ase, apni khan ki color maribole ase. Aru etu khan tu etu ulai kena bi rakhibo pare. Aru apni khan kot te shift kuribo koile tu etu post khan etu khan tu ulai kena rakhi loi kena etu khan sob bhitor te etu Acha, etu permanent fix nohoi tu na? Permanent fix nohoi. Etu ulai jabo tu. Hoi, khuli kena aru piche te apni khan alag design dalibo mon thakile etu khuli kena rakhi kena aru alag design bi change kuribo pare na. Bishi din hoi piche, bishi sal hoi piche apni change kuribo koile etu tu apni khan change kuri lobo pare. Acha, acha, acha. Aru alag jaga te apni khan shift kuribo koise koile ulai kena loi jabo pare. Sabi, Iman bhal design. Aro color tu hoise koile tu etu apuni khan la khushi, apuni khan ki color maribole mon ase. To Kuan Chana stock tu bishi available ase. Aro kiman saman ase sob apuni khan ke dekhai dise. Machine khan tai khan bana bi apuni khan ke dekhai dise. To Kuan Chana YouTube channel dada laga tu moi description te link di kena ase. Apuni khan jai kena subscribe kurina rakhi lobi. Hoise koile tai notun saman nohoile bi ki ki aha time te apuni khan ke time to time update di thakibo. Aro plus tai la contact number tu moi description te di kena rakhi dibo. To apuni khan tai ke direct contact kuri kena bi kuntu ulai design lage, enika dam bi hudibo pabo. Yes, yes. Etu apuni khan confuse khai thakise koile na. Etu karne moi tai la contact number bi enika rakhi dibo. Aro koa nishina, lastly, sabi, etia dada para koa nishina, ini Dimapur te iman dukan ase, bishi ase, manu bi bishi ani kena bikai thake. Hoile bi enika jaga para banai kena bika laga tu bishi nathakibo moi la hisab te. Jana tak tu na. Aro tai tu nijor para hi banai ase. Ena hoina tai koa ase ki dam bi market para bi kamti para bi apuni khan ke dibole try kuribo koa ase tai bi. To etu bishi bhal kotha na. Etu karne enika moi khan ekjon ekjon ke support nokorile kun ke kuribo na. Etu karne dada laga etu business te bi support kuri di thakibi. Hoise koile apuni khan saman laga time te bi dada bi apuni khan ke support kuribo. To enika moi khan eke logote mili kena jabo koi kena janai di ase. To apuni kiba kobole mon thakile koi dibi. Last. Bishi thanks di ase, aro moi apni khan ke request kuribole mon thaka tu, moi bi notun business establish kuri kena ja ase, aro manu khan bi iman bhal para najani kena thakibo. Etu nimite apni khan laga support bi lage, aro moi laga young brother para koa nishina, etu apni khan kiba janibole thakise koile bi apni khan moi la channel te ahi kena tate para comments khan di kena kiba khan hudibo parile, hudibole mon thakile bi moi etu te bi reply dibo pare, aro phone contact number bi tai laga screen tate para di dibo koi ase, etu para contact kurise koile bi kotha bi kuribo pare. Aro apni khan la support aro etu khan bishi lage, notun khola para moi khan Naga brothers khan ke bi notun ase, bishi dukh kuri kena ase, etu karne apni khan laga help bi bishi lage ase koi kena apni khan ke request bi kuri ase. Aro moi la brother ke bi aro apni khan poila support kura nishina duijon bi dada bhai ase, morom kuri kena moi ke bishi support kuri. Usa bi moi laga dada ase to. Usa bi moi khan. Etu karne morom kuri kena support kuri dibi koi kena. Aro kunba relatives, friends, aro circle te kunba nathaka jana manu khan bi koi dibi. Aro moi khan apni khan iphale aha piche te moi khan tu wholesale rate te apni khan ke direct di dibo koi kena etu bi janai di ase. Aro brother side para ahise koile to aro tate bi olop to discount dibo koi kena koi di ase. Chalo, thank you so much. To etu hi ase na. To apni khan etu to manu laga life te etu khan to cholai thaki bole he ase. Etu karne apni khan lagise koile to contact kuri lobi. To aji moi laga update tu etu para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log hobo de echu. Bye bye.